Coj qab ncaws dab tsuj txhiab tsuj phem muab plab muab duav los mloog qhov clip video no yuav muaj hau kev tawm rau koj. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Txiaj xeem Yaj. Zoo siab tau txais nej los mloog txoj hau kev dim ntawm tus mob coj qab ncaws dawb. Yog leej twg coj qab ncaws dawb koj yuav muaj tus a kas xws li: Koj yuav coj qab ncaws tau xim dawb, xim ntsuab los yog xim dub, muaj tus ntxhiab tsw nyoos tsw phem. Koj yuav hnov txob txob khaus khaus, xws li koj cov kua qab ncaws nws los ntub txij twg, koj yuav hnov khaus txij li ntawd. Yog koj tsis kho ntev mus yuav ua rau koj mob tsev me nyuam. Haiv heev tshaj no tseem yuav ua rau koj mob maj leej tsev me nyuam tau thiab. Yuav ua rau koj lub tsev me nyuam poob qes, muaj me nyuam nyuab los yog muaj me nyuam nyob rau sab nraud. Yuav ua rau muaj teeb meem ntau tsav ntau yam rau koj lub neej. Yog li cov niam tsev los yog cov phooj ywg thiab cov viv ncaus, yog nej leej twg muaj tus mob no, nej twb kho kho lawm los tsis zoo, txhob maj tag kev cia siab. Kuv muaj cov tshuaj ntsuab xam lej hum uas muaj txog li 280 yam kuab tshuaj nyob rau hauv, noj mus pab tau kom koj zoo los pum ka tib. Yog leej twg muaj tus mob no txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj pwm xam nrog rau kuv tau, raws li tus lej xov tooj nej pom ntawm nab co ntawm no. Yog li kuv los ntsib nej li no xwb.